Wow! 2025 home tuition la sisi. Ka student ho hi. Farewell, farewell. Khat veina kaman diu hi. Keiho veng a nungah ho. Ka veng ho. Keiho veng a nungah pool sisi. Nungah pool sisi. Tukum 2025 kum bul a pat kum chan gei Pathen in damna eipeh jal uva, tuni last day of schooling ahi toh kilhon a, tuition la ho jong tuni hi school ikai u achai ni hi a, hijongle Pathen in damna eipeh u jeh uva, kipana vetsahna, hot spicy mukbang ineh diu na. Na kipana uva. Tun ne tau le. Hayo, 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 ni khan na te. Neo, neo, neo. Hi, amang thei lou dinga, kahin bol u hi, alet khat u jongle, avet di. Hoilai a che u jongle chun, avet thei di na. The, the, the. Dang phat dang lai le. Pu vei le, i kisuhto kit, i kisuhto kit lou di kihe lou na. Ahin chu, achom chom a jong nahung kai mai thei u. I dam u le, i kisuhto kit mai thei u. Tua na kau gu na ham. Tua na kau gu na. Tuni a kap chi mai tai. Nilo ta, nilo, han na to, han na to. Chia midam nu. Midam nu hin. Midam nu interview ga bol ta ding e. School chapang ho hi pha pha na mo madam. Apha thei na ve. Sei ngai thei na va. Sei ngai lang pang chu neo khat a kivat je. Yong note. Sei phat na lou a, ana ta ngen pa. Ya chu na. Ma yong note. 2025 a dinga. Ka home yong note he mo. Dam sel sel in lang. Exam a chai le mo, eu gin ki ta lou di. Na dam le. Ya, ni. Mo, eu gin. Tong la ni sa ta. Na sai. Hane tau, hane tau, hane tau. Neo lang ho chal mo na ve. Niam. A neo lang ho chu pha ka ma mo le ka. Ha? Ani chai lou lou chu la ka thu. Kila thei lou. Kiso thei hi. Na kam nai, na kam nai. Kikhel pio chin na tin chu. Aja cha cha vang si. Kikhel to. Aja cha cha vang si mai. Ahung lou, ajao lou tamtah um. Ahivang a kho lou pi. Tun ha kisei hi a, ahung jao lou ho chu vang si ve tai. Ahung jao lou ho aban phat le ken ka bol phat le jao diu ta. Exam last day ni le. Ken ka bol phat le tua hi se na jao ta lou diu. 3X spicy, 3X spicy to a tui. Kani asa diu to ahung jao lou si si. Na vang si. Na jao soh kei kit diu chan bon va. Na bon va na jao soh kei kit diu. Khu ga gang tang, kai tang. Ta he, ta kha na kho kan do di ta. Na min to na kho nan sei ding nang. Sei ta. Sei ta. Na min ipi ham, hoiya nom ham? Saibo. Na min sei ta. Na min sei ta. Kim, Jokim. Jokim. Na pa min sei le. Na nu, na pa min le na nu min sei ta. Abana nang. Nianghoikim. Class ijat nei tam? Na umnau to, na minute to, na class nan sei diu cha. Na kho hoilai ham sei ta. Na kho nan sei diu. Acha. Abana nang. Nang, nang, nang. Nang, nang. Na min. Ha? Ha, sei, sei. Na kho la. Nguljol. Na pa min sei ro. Minthang. Sabas, nang la. Minthang. Class ijat nei ham? Class 8. Hoiya na chen ham? Nang la. Na min sei ta. Na kho hoilai ham? Na kho na het ta o. Thank you. Nang la, nang la. Chinneithem. Acha. Tua hi. Nang na min sei le. Lhingmoikim. Na kho min sei ta. Muljol. Muljol. Muljol the Great na. Sabas. Cha hi nungah cool ho. Nungah cool ho kan doh rei te. Nungah cool ho, nungah cool ho. Aban la madam nu. Nang na min sei masa pen o. Chineilhing. Chineilhing. Class hung sei ta. 5. 5. Na kho jong? Gamnom. Gamnom, hoilai Gamnom? Sachi. Sachi lang. Wah. Sachi lang a chu as. Kei nungah hela kana chi ji chu. Nangho pen masang a chu. Nungah hela kana chi ji. Nang la. Kihel doh de ta. Lamboineng. Miss Lamboineng. Na kho hoilai ham o? Hais Makhao Tampak. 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 Hello di. Hais Makhao. Tulai him. Mulpang khuma. Abana nang. Lhingneithem. Lhingneithem. Na min sei ta. Amin ka doh hi chu la. Lhingneithem. Ha? Lhingneithem. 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 Na kho? Tuikong. Tuikong. Wow. Very far. Hoilang Tuikong o? Zopi lang kho. Asa. Tuikong chu mi tam o. Tuikong a chu keiho 2005 a chu nungah hela ka hung ji chu. Jini ta ka nungah hel nu jo. Abana nang. Kimneihoi. Kimneihoi, na kho min sei o. Sachi. Sachi hoilai? Gamnom. Sachi a Gamnom na. Wow. Very beautiful. Abana, Volhangpo nang na min sei ta. Na kho hoilai ham? Sangaikot. Sabas. Good. Abana nang la. Ngulal. Na kho hoilai ham? Sangaikot. This is my boy. Chu hin. Dam sel sel vin lang, lekha sama na sim diu. Lekha sama na sim diu. Exam nahung pass phat nahung le report nahung bol diu cho. Final exam. Bye bye. Bye bye. Like and subscribe. Bye bye. One, two, three. Like and subscribe. Bye bye. Wish you all the best.